Nagprito po ako idol ng tilapia idol. Idol oh. Tilapia idol. Gagataan natin siya idol. Pinirito na ginataan pa idol. Yes. Lagyan natin ng gulay idol. Ng ating kinataan na tilapia. Fried tilapia po. Idol. Idol. Yan natin yung luya idol. Yung ating bawang. Saka sibuyas idol. Saka natin ilagay natin ang ating piniritong tilapia. Yummy. Saan natin ilalagay idol ng ating gulay idol. Gulay. Yan. Yan. Gulay idol ha. Saka natin ilalagay idol yung ating mga ibang natirang sibuyas. Saka chili green. Yan. Idol. Kaya lang tayo magata idol. Yan. Ating ilagyan ng mga gulay yung ating piniritong tilapia idol. Saka natin ilalagay idol ang ating gata idol. Yan. Para lalo lumasa idol ang ating piniritong tilapia. Yan. Natin lalagyan na idol ng ating magic sarap idol. Yan. Tapos yung ating paminta. Oh. Paminta. Tapos konting asin lang idol. Panalo na to idol. Yan. Saka natin idol ilalagay yung ating pangalawang gata. Pangalawa na to idol ha. Palalong sumarap ang ating ginataang piniritong tilapia with vegetable gulay.